Meic gaymei khou Khrista tuang chuzaenghmei naimei sw nai diu. Asei hei ni mata khat aniu Ravguangc tuang lay khou makum cham khou, latpy rui nang pu ta nzianlou o. Bible bam rui na Proverbs 23 tuang 22 khou kummei hylou e. Nang panty tinailoumei nang pu lat nking o. Proverbs 23 tuang 22. Mi khou hei, nang ta puan pam thaumei nang pu lat nking o, twna kummei hylou e. Aniu rui na, tabui kumna aniu puipu ta nzian nina cho? Puipu hei aniu kandih khou mik rui howmei nda ra the. Kumna kaniw paan rui na aniu hei mi tuang kandih khou nai ring bam tuang e. Aniu ta hei kaniw rui na pam puan thalouna, makuan maruanlouna, bumaengh tuang changluan khou aniu ti hei chaeng tizayloumei pu the. Kandih ram tuang kage naimei kaguay hei ni kaniw rui na aniu khang tiiloumei tuang paan kha rui na aniu hei maansei sw tuang e. Tabui kumna maansei khat rui na pu sw cho? Tui thei, Ravguangc rui na kaulou twna pu khat swmei tuang e. Maansei khat rui na pu sw nge twna sw tawmei tuang ram e. Ravguangc rui na kauloumei tuang paan khat swmei tuang de. Bumaengh rui nzianloumei tuang paan khat rui na aniu hei pu khat sw tawmei tuang e. Kumna pu khat sw tawmei khou hei nac nunc kaguay rui na pu ta nzian kasianna lung nimei tuang e. Maansei khat rui na Ravguangc latpiuna, nowkauna, nowlouna lungmei tuang the. Genesis panduk 1 tuang puan 26 khou tei, Be fruitful and multiply. Nangniw hei, nangniw thay thay gayna, khatni kingchiuna lungc pat tho, twna kumna salou khwan e. Mi hei, aniu pu rui na aniu ta kumna nzianlou bo tui thei, aniu pui bung lungc khou aniu ta damc kahow rap tw ra pharou ta thauna pu swmei hei kadanmei, neihloumei khat, kadanmei khat naina kumna thaumei tuang e. Nangniw pui bung lungc khou bam khou tw rui na, nangniw khang kage naimei pu hei titi kaploumei, khatni taw hei iron tablet tituloumei kummei kaguay hei taanv thaumei tuang the. Nangniw ngana swna bam khou, ramh khat sin thay mak khou hei nangniw ta BCG kaploumei tuang e. Kumna polio oral hei tizang thaumei tuang e. Kumna measles tuang injection hei tiilouna nangniw daic thau sam thau mak ganv khou ngau sw nuhmei tuang maengna rari gayna lungc kan diu twna, puipu latpiuna lungc kan diu twna nangniw ta kasiam karuai thaumei tuang the. Nangniw ta kasiam karuai thaumei kabo kiu thu, tumbo zangbona, napzauh sena, nisa piuna, kapui kapu ta usit thau guay mak nga lungh tirian ralouna bam khang thu makuat thau tu ramh the twmei hei mak gayna ta thaylou kho twmei salou ni tuang e. How rui na kapui kapu ta nzian nina, kapui kapu ta nzian nimei thu, kanac nunc kaguay rui nzian nina re. Tumei ni, ngaymei ni, kaniw meic gayna rui nzian nina de, twna Bible khou hylou e. Kanac mpouhna rui nzian nina re, malay mak ge. Kanac luhna rui nzian nina re twmei salou tuang mak ge. How long? Asan kapu ta nzian nina, kapu rui ring bam san nzian nina e. Nang, ai, karapou kai bam sini, nang pu ring bam e tui thei, nang pu ta nzian kadanna lungc bam nina e. Nang pu nac the nang hei. Nang tingkum 70 tang bam nuh e, 100 tang bam nuh e. Nang pu hei tingkum phay mbuna ring bam khwan ni thei, mi tei nzianlou nina e, twna saloumei tuang e. Tabui ganv khou nang pu ta nzian nina tui thei, kamei kapumc tan bammei ganv khou nzianlou nina e. Kamei suan kaimei ganv khou nzianlou nina re. Kamei rui na ring bam san kata nzianlou nina re, twmei kum saloumei tuang e. Americamei tuang psychologist rui salou e. Aniu maansei hei tumtan e, aniu cha sw e. Aniu regret sw mak khang, aniu hei, aniu pu ta kaganv kathuicna khou nzian o twmei tuang khou kumna salou e. Ki maansei gaymei rui na, tingkum 4, kamei rui tingkum 4na khou hei, apu hei atuang hero the, ning bam khwan e. Kamei tingkum 7 tangmei ganv khou, apu hei ramh thay hang ning e da, twna ning bam khwan e. Tiki kamei hei tingkum 16 tang e thei, apu hei ramh thay ha ramh mak ke twmei ning the. Tingkum 19 tangc hei apu hei old fashion pu meic ran kum di hei ke tw ning the. Tingkum 21 tangc rap twmei ganv thu apu hei tanac taanv the, out of date father di the twna ning the. Kummei thu tiki kamei hei tingkum 30 ridai tangc datmei ganv khou apu ramh khat tu thay ning a de twmei ning pat de re. Kumna kamei tingkum 60 tangc rap tu thei apu hei hero de, atuang hero de tw ning pat dat the. Tingkum 65 kamei tatmei ganv thu kapu bam ti mak a, apu bam tha gay ni kini, kummei tuang problem kummei guangmei ganv khou apu khou ai than bam khang kage nai ni, apu ringc bam tha gay tuang ni twmei hei kum ning de re twna kum sa e. Kummei tuang zaeng khou rui kummei ta pan mak khang kaganv kathuicna khou aniu pu tanzian o twna Americameipu psychologist rui kumna salou e. Rolf Lovland twmei pu rui ni kamei hei Portugalmeipu e. He raised me up, kamei rui ata makuat thalou e twmei tuang lu ta kamei ruina liangloumei tuang e. Kapui kapu tanzianna kamei hei swloumei tuang e. Kapui kapu huat changna kamei ruina hyloumei tuang e. You raise me up so that I can stand on mountain. Ai neihla zaeng gaymei na bam khang apui mapu rui makuatlou e. He raised me up to walk in stormy sea. Katuak katinmei tuang ding khou hei tangam khang kamei rui makuatlou e. Kumna, I am strong when I am on his shoulder. Kabau khua khou ai bam bammei ganv khou tei ai hei tatmeipu sw the, titatlou the. Kumna kamei ruina atei hei ai ngammei khang suang buna tan ngam khang makuat thalou e twna Rolf Lovland ruina kumna hylou e. Kapu tanzianmei, kapui tanzianmei pu ruina pui tuang lu hei hyloumei tuang e. Kumna aniu ruina how to love a father, aniu pu ta aniu kumna nzian nina, through respect and honor, kaniw ta chakhwang champouh swna nzian nina e. Through forgiveness, kuaklouna aniu pu hei ni maansei de, satuan sarimei, nangniw khang cham tuan rimei ni nai bam puni de. Kumna cho ki kaniw tuang mistake ta kuaklouna maansei ding na cho twna ninglouna aniu pui pu tanzianlou nina e. Walking in truth, nchumhmei khou tatna bam nina e. Pu ruina neihla liangmei hei kanac nunc pang ruina ravchap tatna bam e twmei khang suang sini neihlamei mbumei mak khe twna John tuang Bible khou ta kumna hylou e. Through presence, kaniw daeng khou bamloumei. Give your time and attention, kaniw daeng khou bamlouna kaniw ta samei tei nkinglou o. Mei hei aniu pu ta suang swmei the. Show appreciation, kaniw ta nguiloumei. Apu swmei hei neihla hang ning e, gay hang ning e, apu le nang ta thuanc ku the. Nang rui aniu ta makuat marualou mak khou thuanc ku the twna sa bammei hei pu ta nzianmei tuang the. Listen to his stories, kamei ruina lungc kumei tuang ruanri ta nkingmei twmei hei ni pu tanzianmei tuang the. Spend quality time, nang pu daeng khou bammei ganv khou phone kummei tabui kummei khat sin sa mak nga, sin mak lana nang pu ruina samei tuang pary guluan ta nking chuina nking bammei ti hei pu tanzianmei tuang the na sa e. Speak word of affirmation, apu le, nang nac sw tawmei hei ai azau kau the, nang ngai the, neihla the twna sa nina e. Seek his advice, katuang advice ti hei lou khang sw o. Nang khang tabui tuang guangmei ganv khou, kummei guangmei ganv khou, important decision loumei ganv khou nang pu tuang advice lou khang sw o. Show patience, kaniw khou tei nangniw ruina khaeng thayna kaniw lat tan king chuina kinglou o. Support him in his aging year, kamei ganv da guangmei ganv khou makuat marualou o. Pray for him, kakhang ti hei kalum tan tanlou o twna samei tuang the. Aniu tuang, aniu ramzau khou, aniu latsa khou, aniu tuang body language khou nganvna aniu pu ruina nungai lang nimei tuang lun ta luan riu twna kumna salou e. Tabui swmei zaeng khou ruina aniu pu ta aniu nzian ni cho? Kalam kiu thu Bible rui sa e, nang pui nang pu ta nzian o. Nang rui kaniw Ravguangc rui aniu khang tiilou nimei tuang kandih khou tei panty lungsing alung bam khang nang pu ta nzian o twna salou e. Nang pu rui nang khang salou kanmei kumna sacrifice swloumei tuang ta thuanc kuloumei thayloumei swna, mei zaeng thayloumei swna katei hei nzianlou ni e twna salou e. Kumlana aniu ruina aniu pu ta nzian nimei tuang lam hei Kamei rui aniu ta nzianlou reymei zaeng khou rui na, aniu kata nzian aniu na re, twna salou e. Mi tei First John 4 tuang 19 khou tei, aniu rui na Pu ta nzianmei hei, aniu ta aniu Pu rui nzianlou reymei zaeng khou rui re, twna salou e. Kumna, Bible First John 4 tuang 20 khou tei ni kumna salou e. How makmei Ravguangc ta nzian e, nzian e twna nang pu ta nzian mak ge tw thei, sa raymei tuang de, twna salou e. Mi zaeng khou rui na, aniu pu ta aniu kumna nzianna bam ni ne, twmei tuang lam khou saloumei tuang the. Kumna, kanac ta nzianna panty tii patloumei tuang pary khat nai e. Meicpu khat hei, nai bam khwan e, kapui thei kan the tu e, kanac hei mpaeng hang, tei khou rui na, gay makpui tuang layna naina, katuang layna kaguay, layna kapu daeng khou guang dat the, doctor rui sa the, kakhou katuang zay kaguay laganna, zay than tii dat ni the, twna sa the. Kumtimei ganv khou tei, kapu tuang zay tii ni thena, kapu rui na, dinglou the, kumna, kapu rui na thi hilou e tu e. Abungc le, nang gayna lungc dat ha de, atuang panty nang khang tiilou ha de, twna tiilouna, meic ganv nei ta tiizipdalou the, kapu tuang zay guay ta kanac khang tiilou the. Kumna, kanac tei tan khe, tan khe pat the, kapu tei, nau khe ni khou na thei kan the, kapu tuang zay lou ngang kan timei thu. Kumtimei tuang ganv khou tei kanac ringc pat dat the, ringc pat dat ki, kadaeng khou maansei khat zi bam khwan e. Zi bam ma, kapi lan pat di ke, kapi panduiloumei ta lan pat di ke, sithi khat hilou bam khwan e. Nang khang atuang panty guay tii pat the, atuang zay guay tii pat ha de. Nang sui chamei nac swna lungc de, twna salou e, twna nai. Mi hei pu rui na nac ta nzianna, kadanna makuat thaumei tuang e. Kumtimei zaeng khou rui na, nac khat gay hangmei kapu ta nzianmei, nac khat nai khwan e. Kamei hei, city ham ta lana taanv gaymei taanv khang, karam khang twna sw bam khwan e. Kummei cho de ke, kapu rui tithay guang the tu e. Ai hei Alzheimer nauna ai ta sui ri, kalung sui ri ni ngam mak khe, kai khou guang da tho twna. Kamei kadik ta dana guang da re tu e. Kapu ta siamruai swna, zay lana, charuangc taimei bam khou, tabui tanmei bam khou, nap tu sa zang bam khou, kamei rui na, kapu khang titu tizanglouna, tizaylouna, kapu mik swlou, kapu ban how swna lungclou da da re. Kumna ganv khou kapamei nunc le than e tu e. Nang hu tabui suaina taanv gaymei galang duna, nang pu thei nuang kanim tuang hi ki, tui suang kum daeng khou guang dana makuat bam cho, na samei ganv khou, mi na karian da e, sa e, daw khwan e. Apu rui na tingkum sui mbu ata makuatlou e. Ai apui bung lungc khou bam rau khou rui na makuat tha lana, tingkum sui nganv hei apu rui na ata makuatlou mi tuang de. Kumna kamei thianthui kadatna khou, thow kamei, thow rui ta zalou, ai rui zalou mei de, thow rui kata zalou nina cho, twna sa lana makuat chui ri rilou e, twna sa e. Kumna, pu ta nzianmei, meic pu ti hei kapu thei kanmei tuang tang, kaduan gayna, panty lungcsin a lungc kan e, twna pat tow e. Kumna beloved hymn twmei tuang lu ni nai e. Mi hei, never grow old, thian zat lak khe twmei tuang lu hei hyloumei tuang e. Mi hyloumei hei James Cleveland Moore twmei pu rui na hymei tuang e. Kamei hei Baptist minister e. Kapu na kuan khou kamei na de, gaymei twna sa e. Kapu zanc rui na Robert, Charles Robert Moore rui na kau e. Kumna kapui zanc rui Mary Ellen Hertesi Moore rui na kau the. Kumna kapu hei lu heimei pu e. Kapu lu hei lana kanac James Cleveland Moore khang ti hei lu hei chamlou bam khwan e na sa e. Chamlou twna kamei ni hei pat the, hei patmei ganv khou, nganv dai patmei ganv khou hei kamei seminary, Bible seminary hang kutat ni the na kutat the. Kutatna zaeng na kha, kai khou guangna di ke, kapu rui na choir lead sw bam khwan e. Lead swmei ti hei, kapu rui na sw bammei ta ryanra hang alu suai ngam the. Kakhuan tei pare pat the, kathiu dai ta ngam mak khe. Kumna ganv khou kapu ta zauna kamik dui kai e tu e. Apu ni, taruang khou lu sw ta nang kaning ni, karuak si kai nang ni, cracking sw ding ni, suan kai ni ni, twna kamei nang louna, katuang seminary hang daihmei ganv khou, apui tuang lu hei, thian zat lak khe, thian zat lak khe, mi ram khou tei aniu thian zat lak khe, twmei tuang lu hei hymei tuang e, na sa e. Kamei rui hymei hei Revelation pandung 21 tuang puat 4 khou twna, lat patna hy e. Tingkauh khou thu, kamei mak khe, mikdui kaimei mak khe, ntanmei mak khe, kumna thuan thian kaimei mak khe, twmei khou ta, kamei lat patna hymei tuang e, na kumna sa e. Kumlana kamei hei kakai guang dat the, guang datmei ganv khou kapu ravkai ku dat mak khe, mama daeng khou dungc bam the. Apu le, na tu nchamc taanv kani ning ni, apu ta how taanv kani ning ni twmei kalungning khou ninglouna kapu ta nzian khet khet the tu e. Kumna kapu thei nungc hei mi tuang lu hei kamei swloumei tuang e, kapu khang swloumei tuang e. Swlou tang a kamei Ravguangc tuang taanv taanmei thu lungc gay sing khiu khang ramh ti makmei thu kamei lungmei ganv khou lungcsi kei the. Kukmei ganv na zu riu e. Kummei cho ki mi tuang lu rui kata katiulouna kamei ni kadiu gayna lungc kanmeipu e twna kumna salou e. Kumna Bible tuang lat rui samei kumna Exodus panduk 20 tuang 12 kata sa e, nang pui nang pu ta champouh o. Kumpui thei Ravguangc rui tiiloumei tuang kandih khou tei panty lungsing a lungc puni e twna salou e. Malakai tuang Bible khou ni salou e. Malakai hei Old Testament khang khamhliangmei tuang Bible the. Kumna mei khou tei chapter 4 na de, chapter 4 khou tei, chapter 4 tuang khou tei verse 6 rui kumna luilou e. Mi khou ta kumna hylou bo. Kanac nunc ta kapu pa hang kaniw chwn karih dat khang swlou puni e. Karih dat mak ge tui thei kandih ta swmut khang kamei guang puni the twna salou e. Bible rui kahawmei hei nac nunc kaguay rui na kapu pa hang karih dat lana, kapu ta nzianloumei, kapu rui samei ta piumei ta Bible rui kahaw e twmei hei kumna aniu Bible khou kumna khou tow e. Kumna kanac ta, kanac akhat hei rap ningtow hangmeipu rui kumna salou e. Mi kumna salou bo tw tiki, The greatest gift I ever had from God, I call him Dad twna sa e. Ravguangc khou rui na ai lou tawmei suaihiam, kaipat daic liangmei, gay liangmei lou tawmei khat nai e, mi kiu thu kapu e twna kumna salou e. Kumna aniu kaguayna hei aniu pu ta nzianna lung khou, aniu regret sw mak khang lung khou, aniu puipu ring bammei tuang da khou kaniw lat tiuna lung khou, kumna thei tang kaimei tuang tang rui na kaniw tuang photo da lana, kaniw tuang tarou kasiamh lana ta bammei tu rui gaeng mak ge. Ring bammei tuang da khou aniu puipu ta nzianna lung khou, Ravguangc rui swlou thaloumei guay khou suaihiam gayna tiiloumei sw padiu. Amen.